Jelang Milad GAM dan Pemilu, Polres Biren gelar apel pasukan antisipasi gangguan keamanan. Polres Biren Jumat tanggal 1 Desember tahun 2023 sore menggelar apel pasukan gabungan dalam rangka mengantisipasi gangguan keamanan menjelang agenda Milad GAM pada tanggal 4 Desember tahun 2023. Apel gelar pasukan gabungan tersebut dilaksanakan di Lapangan Hijau 97 Wira Pratama Mapolres Biren. Apel gabungan turut dihadiri dari unsur Forkopimda, Forkopimda plus para pejabat utama Kapolsek, Kapolsubsektor dan Kapospol. Dalam apel gelar pasukan tersebut juga diikuti personil Kodim 0111 Biren. Subdenpom 11 IM Batalion RK 113 JS Brimob Yon B Loksemawe, personil jajaran Polres Biren dan Satpol PPWH, Kapolres Biren AKBP Jatmiko SHMH dan Dandim 0111 Biren Letkol If Ade Munandar Sipem memimpin langsung apel gelar pasukan gabungan tersebut. Kapolres Biren AKBP Jatmiko SHMH mengatakan apel gelar pasukan tersebut dilaksanakan sebagai bentuk kesiapan personil dan sarana-prasarana pendukung dalam pelaksanaan tugas. Disebutkan apel gelar pasukan TNI, Polri dan instansi terkait dalam rangka kesiapan baik personil dan sarana-prasarana pendukung dalam pelaksanaan tugas. Tentunya ini merupakan bentuk sinergitas TNI Polri juga dalam rangka mengawal dan mengamankan agenda masyarakat, baik agenda tanggal 4 Desember Milad GAM dan juga tahapan-tahapan menuju pemilu 2024 mendatang. Para personil Polres Biren Kodim 0111 Biren dan lainnya masing-masing mengendarai kendaraan roda 2 keluar dari Mapolres Biren ke arah timur langsung ke KD Pesangan Biren. Kapolres Biren AKBP Jatmiko SHMH didampingi Dandim 0111 Biren mengatakan, kegiatan konvoi kendaraan bersama TNI tersebut digelar dalam rangka kesiapan mengawal dan mengamankan tahapan menuju pemilu damai 2024 mendatang. Kami jajaran Polres Biren bersama TNI dan Brimob Yon B Loksemawe menggelar konvoi kendaraan dalam rangka bentuk kesiapan mengawal dan mengamankan tahapan menuju pemilu 2024. Ini juga bentuk dari sinergitas TNI Polri yang siap menjaga keamanan khususnya dalam wilayah Kabupaten Biren Terang AKBP Jatmiko.